Nyob zoo ib hnub tshiab na. Hnub no ces kuv tus txiv tsev yuav kom kuv thauj kuv tus me ntxhais mus yuav ib ce khaub ncaws rau nws hnav no na. Ces wb ob niam tub sib thauj tuaj mus nram peb lub xam Mas Ntxeev na, nram qhov dej nyab loj loj nej pom pom ntawd na. Txij thaum los los nag dej nyab ntawd ces peb yeej tsis tau tuaj li lawm na, no ces yog thawj zaug tuaj xwb na. Dej nyab loj loj heev li na. Ob peb hnub ntawm ib mas txaus ntshai tshaj plaws li os, tsis tau luag tuaj li os lawm. Tab sis hnub no ces dej twb nqig tag lawm na, ho tej kev uas nyab no ces lawv twb muab hu tag kaus tag zoo li no lawm os. Es peb mus lawm tod seb nws ho zoo li cas na. Lawv kev phem tiag tiag li os, nej saib seb, twb yog lawv muab hu tag lawm tseem zoo li no na, kev ces nyam qees li no xwb na. Lawv nag los loj dhau es kuav ntau tiag tiag li na. Pom lawv thaij thaij hauv xov tooj xwb es tsis tau tuaj pom kiag, hnub no tuaj pom kiag lawm ces txhub tag tej no li na, tej kaib xeeb doov roj no ces txhub tag puas tag, tej kev no ces zoo li no xwb os lawm. Ntawm no ces yav tas los ces yog peb lub hwm na, lub hwm Kij Sab yog ib lub uas zoo nkauj tshaj li os. Tab sis tam sim no ces lawv muab ua lub xam lawm xwb na, lub xam Mas Ntxeev os. Es nws tsis zoo nkauj li yav tas los na, av li av lawm xwb os lawm. Kev puas tas lawm, thaum los nag loj ntawd ces nyuam qhuav thawj thawj zaug tuaj no xwb na, peb lub xam Mas Ntxeev na. Yog lawv muab hu tas, wb niam tub los ntse no xyov yuav cas mus tod, mus seb zoo cas na. Kev zoo no xwb lawm, liam tiag tiag li. No, tseeb laj pes txog qhov tid. Kuv tus ntxhais wb los txog ntawm cov Mas Ntxeev no na, kuv coj kuv tus ntxhais tais yuav khaub ncaws na. Nrog wb mus xawb khaub ncaws, mus sab tom no mus, mus hauv ko, hauv lub tsev ko, mus hauv no, saib sab no hauv. Cov no hauv no muaj khoom no. Dạ, chị. Chị ơi, con gái xem đồ. Koj puas saib, saib sab tom no tas wb mam los saib lawm no. Saib khaub ncaws, saib hais pom muaj cov koj nyiam. Los txog cov me nyuam los xawb khaub ncaws no na. Saib no tsis nyiam ces mus saib tod. Cov no puas muaj cov koj nyiam? Có chứ. Con muốn mua quần bò nhưng mà kiểu không phải quần rồng ấy. À, rồi, chị biết rồi. Quần lóe. Không phải loe luôn, kiểu dạng bình thường thôi. À. Tìm đi. Đó là rồng rồi con ạ. Chị ăn chị ấy bỗng bây giờ hỏng. Đúng rồi. Tai nó phải rồng mà. Bói bói mặc đẹp lắm. Lub ko ntshe lus zog ntxhais. Lus zog los. Nyiam na, saib tag tus ntxhais tsis nyiam ces wb yuav mus saib sab tom no na. Saib sab tom, saib ntawm tus, saib koj ncaim cim. Saib ntej no thiab koj puas nyiam. Ris sab tom ko, ris nyob sab tom ko. Ho los saib lub ntawm no na. Sov tiag tiag lawm. Ces coj kom tus ntxhais los xav koj ncaim lawm no. Tus ntxhais koj ncaim tus, koj xav thwm zog lub qab kiag ib ob lub mus thwm kiag seb lub twg phim yus npog. Tawm koj laib mas ntsia iav tsis muaj, tsis ua cas li. Koj yuav dab tsi ntxiv? Lub no mas. Saib, koj nyiam cov qhuav koj los? Rẻ mò già rồi. Có một đứa, bạn đứa ní nữa. Cái chị cũng thích màu đen. Yuav tau khaub ncaws na, ces wb los pais tsev, los ntsia tsheb ces wb mus. Kub tiag tiag li, kub tom tsheb. Ces rov qab mus tsev na. Txoj kev no ces rho heev. Twb muaj hu tas na, nyab siab npaum no nkaus tab sis lawv twb hu tau ob peb hnub no ces hnub no mam tuaj txog los no na. Loj tiag tiag lawm. Loj rau tau, tau loj tshaj plaws li, muab lawv tej no ua quav tas no, quav tas tej no poob tas no. Thaum tsis tshua loj npaum no a, yog no nws los tshua ib tug kev los thiab. Pab yom. No tsis ntxhais, no tsis. Pom qab. Ntxhais, peb plab dhau hnub no tsis noj su, tsis noj su ces noj ncuav. Los nres yuav khoom hauv no thiab na, wb los yuav tau na. Ces wb yuav los nres saib khoom thiab. Yuav los nres yuav khoom no na. Nkag pais yuav ib pob npis rau kuv tus tub tso. Npis twg tas ne? Sab tom no los. Tshuav ib pob no me ntxhais. Tshuav tib pob nkaus xwb ntag. Pob no. Wb yuav tau cov no thiab. Koj yuav zaug nkaus yom. Sab tom no mas mus xauj zaug nkaus tom no. Yuav zaug nkaus. Zaug nkaus nyob kab no. Cov no zaug nkaus. Yuav zaug nkaus. Yuav cov loj loj los tsis ib hab. Tau khoom na, yuav cov khoom no. Yuav tag nrho no ces peb tag.